Y para entender mejor el drama que viven todos ellos, en una playa de Barcelona hoy ocurría esto. Van a poner caracolas en diferentes playas de España, pero en esas caracolas no se va a escuchar el sonido del mar. Llorando todo el viaje. En nuestro barco hemos llegado todo menos 5 personas. El mar a mí me suena a peligro. Los bañistas se topan con que la mar suene igual para todos.